Nihin caan zongah biathiang in thazaang i lakṭi dingah caanṭha cang sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. RV a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cia ko hna seh. May thla ninga 2026 kan nubupi nih thawngṭha bia rel dingah a kan timpiakmi lamkaltu a ngan 14 a hme panga in 18 tiang Salm 115nak relnak pakhat in pali tiang, 15 in 16 tiang, John Thawngṭha a ngan 14 a hme 21 in 26 tiang kha a si lai. Cu chung i kan rel hnga dingmi le thazaang i lak te dingah a tlangtar in ka duhmi cu Thlarau le a rianṭuannak ti a si lai. Thlarau timi hi kan nubupi nih zeitindah kan cawnpiak timi te kha pahnih in ka chim lai. A pakhatnak cu kan nubupi nih hin Thlarau cu Pathian a kan hmuhsaktu asilole a kan hngalhtertu a si tiah a kan cawnpiak. Cun lamkaltu hna zumhnak biaphuannak ah zeitindah kan hmuh ti ahcun Pa le Fapa sin a chuak a ti. Pa le Fapa he sinak an i khat a ti. Cacun thlarau cu power ṭhawnnak sawsawh khi a si lo, minung a si timi zong kha bupi nih cun a kan cawnpiak. Cun Baibal in kan zoh ahcun Johan a ngan 16 a hme 13 chungah cun biatak phuangtu a ti. Cun John thawngṭha a ngan pasarih a hme 37 in 38 chungah zeidah kan hmuh ti ahcun thlarau cu ti he a tahchunh. Cun Luke a ngan 12 a hme 49 chungah cun mei he a tahchunh. Cun Matthai a ngan pathum a hme 16 chungah cun ṭhuro he a tahchunh. Nihin kan relmi thawngṭha Johan thawngṭha chungah cun bawmtu a si a ti. Sihmanhsehlaw ka Pa sinin ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai, a ti. Bawmtu Thiang Thlarau ti kha kan hmuh. Cacun Thiang Thlarau cu nifatin kan rianṭuannak, kan cawlcanghnak, kan umkalnak vialte cungah lam a kan hruaitu le a kan umpitu a si timi kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi cu a si. I nifatin kan nunnak ah kan Khrihfa sinak ah a biapi ngaimi pakhat cu Khrihfa pakhat nih zumhnak lei ah nikhat nun khat kar kan hlan chinchin i puitlingmi Khrihfa kan si khawhnak ding caah a biapi bikmi cu a si tiah cun Thiang Thlarau lamhruaimi le Thiang Thlarau nih umpimi si kan herh. Cucaah cun Rom mithiang Paul nih Rom Khrihfabu ca a kuat hna tikah Rom a ngan pariat a hme pakua chungah Khrih Thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo a ti. Cacun kan i vialte zong Khrih Thlarau a ngeitu kan si ma si lo. Khrih Thlarau a ngei lomi kan si sual ahcun Pathian ta kan si hnga lo. Cacun dawtmi zumtu le nau vialte hna, Thiang Thlarau sawm in Thiang Thlarau nih lam a hruaimi a umpimi Khrihfa si khawhnak ding ca zong ah khan nihin caan ah thazaang pek kan duh hna. Cun Efesa a ngan panga a hme 18 chungah zeitin kan hmu tiah cun zu ri hlah u, zu cu nanmah hroktu lawng kha a si ko, thlarau tu in khat u a kan ti. Nifatin kan nunnak ah Thiang Thlarau he a khatmi, Thiang Thlarau nih lam a hruaimi zumtu ṭha, Khrihfa ṭha kan si khawhnak ding ca zong hin hi thawngṭha bia nih hin thazaang kan pek. Cu lawng cu si loin nin caan ah thlarau kong he pehtlai in chim ka duhmi cu Khrihfa mi nih kan i ralring awk ngai a simi pakhat cu zei a si tiah cun Thessalonika khatnak a ngan panga 19 chungah zeitindah kan hmu tiah cun Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u a ti. Nihin zumtu tampi cu Thiang Thlarau kha a ngaih kan chiatter i Thlarau kan do caah hin kan nun ram ah Thiang Thlarau ṭualnak a um lo i Thiang Thlarau kha aa lawm lo i Thiang Thlarau a ngaih kan chiatter caah Thlarau lei ah kar a hlang kho lomi zumtu tampi zong kan um ti zong kha kan hmuh khawh. Cucaah cun ngaihchiattertu si loin Thiang Thlarau a lawmtertu, Thiang Thlarau nih lam a hruaimi, Thiang Thlarau nih a umpimi zumtu ṭha, Khrihfa ṭha kan si khawhnak ding caah a ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen.